kereta yang mau lewat nih teman-teman. Armada dari Ponorogo teman-teman sampai ke Cepu ya, Kedung Tuban, Blora, Jawa Tengah. Antar provinsi. Medel nyemplung di mas? Walah, pon lo pikir bandara sih kok. Ini adalah kereta api yang dari Cepu ya. Dari Cepu ini mengarah ke Jakarta seperti ini. Pas kereta lewat ini, teman-teman. Ada Ponorogo kelas AE kaitan dengan rel kereta api yang lewat bersama Maxi Bimo 18 plus RR. Ini armada yang nomor 3. Ini armada yang 3 ya bos. Ayo, ini pakai jajan yuk, ini pakai jajan. Kita ikuti teman-teman. Ada kereta yang mau lewat nih teman-teman. Ada kereta yang mau lewat nih teman-teman. Kita tunggu sampai lewat kereta ini ya.